O Tamua lau Samoa Entertainment TV mai pia usi mai le whaafonga. E le o tanga malie le whaafeilo ia tu le sapati o le lii i le nei vai aso i se tasi o a inga i Samoa nei o le li talavou lena ma liu whaafose i mai au kilani New Zealand le po na po. I tala me tupu i lungo le One News mai New Zealand o ta ua i le i umi o na tau nuu le atali i le ai maliwa i na po le falmai o le middle moa i au kilani. Isa ilinga tatou wa Tamua, o le atali o maliu na o malon tama, maleu sola ititi o lon tama ili ta vale, aya fia ile pulfana. O ma wo le o maliu na avea le ta vale. Na maua tatou wa Tamua tau a inga o le atali i Samoa i inei, na ta uai, sa ia ili wha nau ta inga ilo latou a inga e sau i Samoa il masina le nei, wha manatu ilo na luas frutasi tau sanga, peita e nei wale tau lau. O le atali iwa maliu le ato se lua tau sanga talo na malanga i New Zealand mawhai ngā lue ngai. O le asto na i a oluma na ile lotua tamaiti na tala no ailo na grandmother i Samoa e maua mai lava na tupe mai siana tama. Ai tala mai le One News New Zealand, tusa o le afo le valua na po na taunu wai le atali i mo na manuanga tu ngā ilfulmai. O tau fia leo le ta vale na avatuai mo la to suenga. Mai olo ofaya pe iai sa ili linga leo. Ino fuanga o maa salomia i le so. Ai molia tuai ma wha mai senga, a tatou wa Tamua i ainga na lua, wha pea mātua. O le umi o na toso o le mata upu tau wha amasinonga al tamaita i o silika hala o safu nei savai. O le umi fo ile nāwa a fia la ngona o na mātua ai olo na ainga ili nei me o le tau walea. O le anganga lea na talanoa i ailo na tamai wha mai o le wha amasinonga le Australia. Ina ua wha te ia la tau li wha pia mai o le wha amsino Justice Perese, ua wha aui uma itua mo lianga na whaia wha asanga ili hawhawhine. O lana wha aftai ili atua, ona ua mamale ingoa o lona fine sa avea ma avenga mamafa ia te ia, ili vama ona tau ainga i New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii, ili wha alonga mai i tala na avea tua ili ingoa o le teine. O silika lea na ilo ai whainga wha asoli tu la fono na masalo mia o tupu i tutono le office o le sports lotto ia pia o o ta alonga o mate matenga. O atangia le toe wha aui i tua molianga wha asanga ilea tama ita italu e le ima whai e lo ia le office o le loia sili ma leo o na wha maonia la tautua inga. Peita ina tala noa silika i tatua Tamua i whafo mai o le wha amsinonga o le wha te ia o ia o na olona ta o le mea na tupu. Ai wha alongo atu ua iai mo lianga whai wha asanga mai i ateia. O le tamaita ilo ia le fionga fui maono sa Rona Bonifacio na tu la i mo silika ma wha awa waisu e suenga o leam ta upu i lumola na fionga le wha amsino sili Justice Perese. Ele o mawhai ele wha alinga wha alawa i tele mai le ofiso ntanga luenga o a onga. Ona vao ia matua mai le fifefe i komiti o a onga ne iai ni tua pātatua. Pei o le whaasino sino mio a lato walo, pe ale e whaia sao ngā mea e tali ai whai suenga. O le whaalinga malimta ngā luenga o a onga, i pule a onga o a onga tūlanga lua ma kolisi uma, ale mā lo e whapea. E tu sai ma whainga whaavae ma ta iala mta ngā luenga i whaamna tuatue le whaatangaina, le sa sao o mea ai tamaitia onga mo whai ngā suenga. Na lipatia mai sa vai malu i lungo le leitio polenisia le whaasea le mātua wofo. Ile ta ilima se lau tālana sa sao atu e ese mai mea ai, pei tai. O suenga ian amata le vai anso taluai, sa whai lava sao ngā mea mātua malato whanau, pei tai. Na fsilingia fo isi mātua e whawhanga le vai anso fau, ma sao no ai le tinaya o ngalan whanau le tasioa o ngā tūlanga lua i whaleata. Sa whai lava mea mātua o le vai anso taluai, ai o lana whanau e whawhanga i le asonga fua, o lai fo e tā pena iai, o le whai mea le lei lava e whai iai ai maise e mō whanau o lana whala ia o lo sauni. E leo mawhai fo il mtanga ruenga o a onga o na vao ia komiti o a onga mai le whai o sao ngā tupe i whanau i kuata o ngā umai ese mai tupe o lo abatu iai ele malo i tau sangata itasi e tausi iai whale a onga po maintenance i mea mana o mia. O le whaawawai peo na to ia le maota o tina amata maa mātua i mapu i whangalelei whamanianga ese mai whaala poptonga i fia i lo tātua tunuu. O le whaaftaisi ia e pea lea le pūlenga o ngā wha le au aunanga o le tausinga i aso taitasi ai mai se o fionga i tamaita i sā. I le masi i atua sui o le kalesia whaapotonga Kirsiano Samoa lauli. E whaao o atu lo lato maa au i le astona ina te nei. Na moli mawina e le o se taimi mua lea
mo le fo ifa la po tonga. O le situ mata ina I molinga me alofa fa pene o tau mafa tupe fa totonga ma fa lava. Ai mai se lava pe ai se tama po se tina matua e tau I se a singa masi yatu e pe fo ona mol mawina le na fa siringa malosi I le a singa lauli. O le me alofa ya fia le lua afe Tala ma tau mafa. Mai lau Samoa Entertainment TV, feilo ia tai au le alofa o le tua soifua.